Hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Amen. Aperto tu tele no aule ne yafi. Ave sa saula na paz que vie le tua. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. The Lord tata mai bebe se aule ne yafi. Ai fia tu lai mai sa mai pese movi ingo le tua le yafi. Praise the Lord. Glory.
fasha tatou ainga le nei tula. Faina tatou awai whaatasi mai, sauninga fiafi. O lunga le vinga o le atua le nei fiafi. Ilo susu mai le nei tula, amen. Atalo fatu, yeah, welcome to Olafo, Olafatunu Church, amen. Patalo fasha tatou ainga. Le sungan whaafeangainga, amen. Malfaletua, malekalesia. Faina tatou awai whaatasi le nei fiafi, amen. Salamu iwa sulima, whaipungo mua. Apea ona whaitawina. O maia, tātou pepese male fia ia Yehova. Tātou alalanga fia le papa o la tātou o la tanga. Ia tātou ati ona luma male whaafetai. Ma tātou alalanga fia ia te ia I bese. Amen. Praise God. Sonu we etu ualo fale, amen. Etu ualo maota we etu ualo ainga le nei afiafi. Awe esau le nei afiafi te pia pai bi inga I le atua. E te pia tapua I le atua le nei tula. Walau le au tama istato pese. Ta pena fia nunga so le nei afiafi. Momoli atu aina saulanga bi inga I le atua. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Lo leo, aleluya. Eri foiate o leo mana efa. Matauta lo mata. Esisi ulima, hallelujah. Esisi ulima.
You are worthy. Hallelujah. Lord. You are worthy of it all. You are worthy. You are worthy, Father. Hallelujah. From you are all things, and to you are all things. Sing one more time, hallelujah.
Hallelujah. Mato walaula ufio sauringa fiafi. Mastanga fo imalau mauna. Manfletua ile ngata ile ole tua
atu le ainga ia oli o mātou loto. Fianga wasia. Hallelujah le olo le iau whamrianga le amatali o le whono tanga i le itu atu le ainga o le atua. Mātou te tāno, whaaftai, tai le malosi. Ngata fo i leo lau whaamalolonga. Iai fo i la tau malanga mai atu nunga mao. Vala au mo le tau, whiasuia i o la tau tino. Tāno i le whaunga, tawhi atu. Tawhi ane, tawhi ifo, tawhi mai. Mato i ai tutusa i au whamrianga le tino i sili le i tū wharenga. I ola mato mana onga i le nei a fiafi tamana. Anga le leile a matalia o le whono tanga. I le i tu ato le ainga Pentecosto le tino o e keriso. Matou si atu le whaauawina le vaiaso atoa mataimi. Uma le nei whono tanga. Usu whono sili le nganga o laua fio. Sau wala, sau no whoanga. Sau fo i ngafa o lato o iai. Iai le manuia o laua fio. Le mana o le toto le tamai ma moe le ali i. Ia whapele li i. Ona sau wina ai mea uma. E iai le whono tanga lea i tu ato le tino o e keriso. Mata o mana tua fo i le li le anga i mai o le worship center tama. Wha moe tasi. Wha manuianga i totonu o Samoa. Le leile mātou whalongo, le leile mātou waai, le leile mātou talia, le lei. No mātou whalata atu i ati oe au iai manuia palasi, masasa i tonu o lau atu no. Hallelujah, mātou wal, au manu alia ngā luenga le olo le anga. Ai afe mai manu mātou te tiwa. Manatu al kone Ferenisi, hallelujah. Ale metotisi sa moa male lalolangi a toa bala au i la ufio. Hanga le leifo i le amataina i le ne yaso. Hallelujah, o polo kalame le au so fealo fani. Fa moe le vaiaso fau fa anga solo nisi o polo kalame. O le bala au male tangi usu fono sili. Le anganga o la ufio na tia tangata. Ai lia ele mamalu o la ufio lo matou ma. Nisi o whonutanga o anga i mai o mātou le o maua ai mātou te whātua tua i la ua fia o le masina o whamarianga. Hallelujah. O le masina o lo pai mai o lo samali mai tonu o lo watunu. Mātou wala au ia tu mau i ate. O e le vi inga i mea uma e whaia e o tangata. Talo mo lau au auna ia iai lau whamalolonga. Anga le leile i e mau sona fina ngalo. Auli tia mea uma i le anga le leio le anganga pa ia lau whaau unga i lunga i a te ia malfaltu. Ta pena i le li, hallelujah mo mea uma li ia lau fio nei wa yaso tu inatu i lumo lau fio anga le leio le tau. Talo i le tau i anga le lei lau fio. Pe ia na mato tu inatu mo le anganga wha o lau feta lainga e whaalongo i el savini. O lau feta lainga e whaalalo i ele matangi. Falongo iei pea o le vasa. Tete mo satani mana au. Fasala vei le itu mo le itu. Anga le lei fe malanga inga. Lungo ta vale o wala o sauni ele poto le lalolangi. Ai matou fatu o tua o tu inatu i lumo la ufie iei le la ufie ma le lale le o le tau. Fatino i nei nei fa moe o lo matunu. Il matalo nei taea o le alo lautala le ia Samoa. Almo le afi, almo le mana. Malu ang lia ngā ruenga le olo afe mai manu. Whamanuia le tu atu le tino oi keriso whaina mātou mafuta. Ia vi ia lau fi o au whamanuanga ia le ie. Hallelujah le iloa le tangata. Mea le va iei mata o me le ilangona le loto o me le whalongo iei taringa. Ai whai e lau o fio. Hallelujah ia te ilatou e alolofa ia te oi. Se tu aso malele lau au le upua lau o fio. Ngā lau au ono le mea whai ngā rue. Ngā lau whaau unga, tawhi atu, tawhi ane, tawhi ifo, tawhi mai. Hallelujah. Mātou whaala lanu i lou māta ngofie. Iai o mea uma i lou. Inga oise sio saunga se mana unga whaapitoa, oise sio ise mai whaamalolo. Hallelujah. Yo whaalawa lava, Yehova Rafa. Malolo. Vi ia lea tua. Whaamangalo mātou semo, mātou leu no Yesu. Abel
pati e vi ia le atua. God is good. All the time. All the time. God is good. Ia uti loa la le tō tāsi special o tele na siwa avela o tōlanga o le a whatalofa se lima i o tōwhatafa. Praise God. Ia le ipe mana ia tāle pe se le na sau le le i tatou whaila o tatou whaila o mua le le Glory, ia le le. glory. Hallelujah, le sunga le whawhenga. Praise God. Tōlonga whaa, tau e whatalofa, tōlonga whaa, awa e te tūtū. Kawea. Time. God is good. Leile tua. Saimi uma. Saimi uma. Leile tua. Patalofa se lima o iu taftafa e te tasi lua tolu ni lima e tango iai. Hallelujah. Fai sole e se lo au le leia li. Ile. Praise God. Fai iai fai tangata na iu tafta sole. Wa suila o ai wa e se lo au leia li. Amene. Amen. Ele leile tua. Saimi uma. I taimi uma. Leile tua. Ia i suafa manu malo, suafa loloto o lautele, mamau alunga, suafa matalasi, longo mali, lolo, sua mali o lo tato wali, mo lo tato faola. Hallelujah. Ia fatalofa ia te oe, lo ainga avel pate e vi ia le tua, le ainga o le fato tua le neiva ainga o le afiafi. Ia fatalofa faaptoa, hallelujah. Tu fatasi au abe se tau nga pati mo le au na le tua le sunga se fo mo le patua
Hallelujah. Pati kali ku. Ia le ngata foi loe pati mo le ainga mai le lai tu ato. Praise God. Hallelujah. Peteli, Pentecosto peteli. Hallelujah. Mai safua I lalo malava. Ia male lalo langi ato. Amen. Praise God. Ia fatalo fortato e kalesia. Malor siva. Malo es el man ia tele a. Malor siva. Ia malo foi nga yoi vi ia le tu fatalo tono foi tato mo se avanoa. Tato mafuta I malana au ona es el man ia a. Ia martala ia te oi piano foi atu ia te oi taiao. Keep on praying. Ia masi lunga usunga fono ese waitono samo. It's a blessing. Hallelujah. It's a blessing for everyone. Hallelujah. Mo itato e mese si o tato watunu vi ia leli talo ina ye fa manuyanga malisi tu failo ia te oe. Hallelujah tayao. Taleiva amatai ali chef. Taleiva we alu o ya fa lungulum ale sau me faya. Ale ai sau ta vale vala mai pasta fa mole pe mfaina ioi o ke ala ko piki oi. Ia oe le tato pe kalesia. Ele se mela piki ai fole kalesia a pasta sefo am. Ai te vala au mai a oe ta fia alu au o alu ta vala ia. Te pikia oe ta o ta fa longo. Bi ia leli. Ele faia ni mea ai. A o mea ai fa le nganga. Ma fa ta lo fa ptoa fo ile. Hallelujah ile ona le tua ia. Sunga ia tu pai po le sunga fo ia su o matiu. Ia stasi fo tama fa na una nga ia tu ini tatu wainga. Amene. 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 Praise the Lord. Ia le tatu fale longo le sa ika fale vasa I. Ia sa sasa ia lo ngalima io. Ia le wo. Wale au ngar sa sango limo I. Ia le mo waile a mea. Le ia fa mangvia ba ia le atua. Praise God. Ia le ali ia. Atalo vai lau sunga ma lau msiofo io mata ata ia le fine ro to ine ro pa le maua kamale a io praise God. Ia le o ine fo ina amata 12 fo lau ngale io o ine fo ina amaka ko isio mako pumo mo ia le to ia fa tai le o wa fe lo ai fo maltina ia ngata fo lo le kalesia to able parte vi ia le tua. Praise God. Ia le lia. Fatalo fatu penga te failangi talo love greeting you all in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Fatalo fatu ya te oe no mai falongo mai o le tino keriso ia talo fa angale le tua malulu ia esele mana yo le malulu ai fa ai wane ale uru e mata I lau telefoni tu I tono lo I afu yo e lau telefoni au le fa la vela vatu tamaru e oso I tono telefoni ma telefoni I tono I afu mata mai ai ia le lifa talo fatu ya oe ia ile angale le yo le tua ia fa talo fatu so tato tama talo bishop talo fatu ati maltamai Elia ia le lisio tato tama ia tap mai ia mato tio folo fatu nei vaenga ole afia o ia fo ile hallelujah nga luenga fana ole tua fa fa tapuai ia le li ia fa mnuia le tua fa malonga le tua ia te o tama nga te leo lana fa unga ia tato feilo ai fo stemel nei va yaso ia ile nga le yo le tua talo le kalesia o tuina e taunu mai. Praise God. Whatever fia ave ol fale inga ia o tuina on olole taunu mai. God is good All the time. all the time. God Ia is ia good. le li te no la mana pe atu pali e to taxi ai la waenga pe se Sofia moli mau ai le ia le waenga lai to ia pe fo se pese lo to pe afa te Sofia pese lo pese ia maluatu ia la pulea o to ile la pulea to e kalesia il tato farsa. Praise God. Ia o te vai ai mana ia la afai mo sa su mai lo sungari so as ole toi tau fanua na toi tau fanua ole sua io ole maupu ole na fanua maupu ia sumai la sunga o tangata
Praise God. Yeah, praise the Lord. Amen. Amen. Pemai le upo tu spayon me ilangang hore tuai fa masau tonga. Amen. Ya me le pasau pachi mo Yesu. Amen. A fai na le fia no me ele sa loto ta tau. Amen. Ia o man ave vi inga ile tua fa la ai fo ile tua no vi inga e fa panin fo ile tua no vi inga. Amen. Le ia fiafi ia le wo mo na fa no atu ele sunga le tama fi au ia mato au malanga. Amen. Tama fi au ia Josefo. Amen. Nga lele i mense ni to inga ia ingoa sunga fa ngai ngai o tong fa lo atu. Amen. Ia le sunga ia Josefo na mato fa au le oi Amen. i safua savai. Amen. Ia sunga fa le tuale ia Miriam Betsela. Amen. Ia lo suma i tuai ole sunga le ti akonto ina le mato e kalesia. Ia mes foi ti akono lango i nai tina. Ia ma fale tua foi o mato fai malanga mai. Ia mai se foi nei tua fafine foi o mato o mai. I le usunga fono. Ia le o mato o mai mo moi. Ia atonu e penga le fa kafa kwa fa pese i te no tau maftanga. Ia mako o no make moi. Amen. E le ia le ali ia. Amen. Ia te tan tonu ele umse mon maulanga umi foi el taimi. Amen. E te tonu ngata la o mai tonu nei no foanga fo i mare. Po nei man ia le on man le. Amen. Se man tuai fo i whatever na iai ia sai pitorea. Amen. Ia na man ia. Amen. Ave vi inga o le atua mo ia bala po. Amen. Ia ave vi inga o le atua. Na mawalu ngare vi inga o le atua. Amen. Ele I whatau wa ai le ave ngā ore vi inga o le atua. Amen. Ia po o le setpai tau o le luafe mare iwa po o le luafe sifuru. Ia ona whama vai atu lola ia le ola fau. Ia le whaato e taliu mai le I to ato e o mai le tono le ola fau. Amen. Ia matango fia mea uma le lei o le atua. Amen. Manuia mea uma I le tausinga ma le anga le lei o le atua. Ia ai mai se fo I o le iai fo I natu nuu I tele o taimi ma le tele o aso. Ia langona ale mafana o lau tatalo. Amen. Au tai ele atua o lo Iese tama. Ia mai se fo I o se tina fo I a te au I le tele o taimi ma le tele o aso. Sa tau fo ina lo ua langa au auna. Amen. Lo ua langa whaola ina. Ia lea wa e wa ai mea nei a fiafi. Ia lo tu o tu pea. E tu e tono whaola tanga le atua. Amen. Nanga tele o taimi e tātou te manatu ai. E san mea tātou te whaasanga iei. Ai leo fin ngano ngau le atua. Amen. Te lo ai fai mai tuspa ia I salamu a tabita. Na te tai ia te au le mea o iei le vau mua. O te ta oto ai. Amen. O lono winga a eva ba ai anga I le vau mua. Laena e tilo lei manuia o le atua. Amen. E le tai ina la o e le atua I se me te le angai. Po se me te le e te le leiai. E tai o e le atua I le mea e te manui ai. Le mea te holai. Le mea te mau ai le whaamalo longa le atua. Le mea te mau ai fo I le upua le atua. Amen. O le matua maida nei afiafi. O se van au lio le tamawhai fe au po se o matou tamawhai. Ia mako whaako ko ngai lai kiki ia tai o mea o iele usu ngafono. E o matua mai ai daltonu. O mato mai le me o yele va mua. Amen. Mato te inu ai se fa manu yanga fo. Mai le no fuari pa ia o le atua I le afiafi le nei. Amen. Ia tantonu ia walava le a moni mau. Amen. Au te fia ikusuina se pese. Ia whaftai ena I o matua ia I langa le whatua o to e lotu le la lotu ne afiafi. Amen. Na o langona I na atu. Se tasi o tatalo moa u matai taua uiluma o le matai o le tatalo wa o olai saulangona I na atu se tasi o tatalo moa ma tau wa uiluma o
Ole tatalo wa ola. Io e tawale tatalo wa o milo ailo na sasalo. Ole manau talo sanga wa o maua ine o la tanga. Ini mai lo wanganga, mai le lo so ole ang sala. Malame ilang no ureola, o mauaile sa o loton. Au tai tele ia te o lua mātua mo le te talo, tai koe pa ia le kalesia, o le nei am no mātua fia nei a fiafi, whaatai le tuafo Yesu, amen e ma amen. Hallelujah. Ja, vi ia le atua. Amen pati vi ia le atua. Praise God. Vi ia le ali. Ja, tuat pelava no i le umalanga pe ise tangata o fia moni mau na lei. Hallelujah. Nei matou nu o langa o matou motu. O matou ui ei tonu al mele ta o faasale leanga. Tele na pronanse ka ngaka le upu faasale leanga. Le ai. O le ngō le i tūmalo whaasale le anga, e sās tangata le anga na ola mai ai. Ai ei tangata le anga, ia e ave sai, ave iuta i vai a ata tu ai tangata le anga. God is good. All the time. Vi ia le ali, le o te atu ele o lo tupla, ia stasi, ia la sa uni whalongo na upo le atua. O le wauna le wai whalongo longo i ele na atu nei. Na mao mata alai, au lai ki ia, wai o ku ile fale ula. Hallelujah. Praise God. Mata iba. Mata iba tangata. Iyo. Fai ma ai so to olua, fai ama ho tu al mato ai nga fatu ai wa fai au le leite ni tu al mato ai. O fatu wa fai ma ai ia so to olua I te ni tu al mato ai nga. I wa atu tupu le olanga o kama wa. Esel me wa. Iyo. Ia amo ilo le halu le untu spaia. Ia e fa fo mai. Bishop ia le we fa longo special ta. Io tangata le ala ino o so tu tu chale ba ai ne te u fases ta mai titi wala titi ala tangata ile a oka. Ia fa ta ile tua o te le tino ta malo. Vi ia le. Praise God. Familia fo ile tua no langa. Ia bala fo no ngalo tu tu favor. Ia wa nga ia fo ila u male teni wa lema ta alu ta malo fo wa alu teni no fo mai ni usila a. So le la se ta kau io so abatu o officer usila abatu officer so na fi alu ta malo a. Io wa o salava ia ai mauel tene io ai se el titi la malava a titi o so te o so te ia e ia le tu fa alu pe fa pe ngau te uma e to lua a ia la hola le sa uni mon ngalu ngale tu fai me fia race card ia ile ngale le o le tu ia le pa la sa uni fa lo po le tu hallelujah ia tato tu la tato fai la uma io le uma le tua Sophia
Hallelujah. Lau tau mafa fale anga. Hallelujah. Hallelujah. Fanga ya te au. Fanga ya te au. Balau mo le falo alo. Tato whailau ma. Ia le sunga faisi. Se pati vi aile tua. Praise God. Ma taila tatu wala mai. Mai ia le tua. Ia manatu te. Momono fa talofa fa te tele ale aku. Fa tai mo vi inga fa tai mo tapenanga. Ma walunga ale vi inga o le tua. Ia momono fa talofa ile. Ia le kalesia. Matatu ile sunga fa fingaingo mal fatua e mawalunga o le kalesia ia si o lava na ia tatu walo mawhanau. Ia i le suafa o le li o Yesu fa talofa ia te oe lo sumai matala au mai ia talofa lava. O ala mamanato le tangata e le o le whirangalo le o le atua. Amen. Ia ole le ala fo yo le o mai ia ole amataina fo yo fo tanga mai se ole seminare fa tu spaia ale fo itu ole tato I kalesia ia ese ai ngoa tu salava I tato ia mene ia ole talo le kalesia ia e tasi le to ole sala to ngalu e fa tasi le amataina ole first sermon fu gospel amen. E iai le tangata ne ngoi ia e lia tawai. Amen. Ia le atua o se toa mano le tala le lei. A le atua. Whawhitai le ia wanoa fiu. E lei se manatu e o mai le ia fiafi. Ma o mai mansunga ia sua le tai au. Ma pasi atu I. Ma o wha le longa wa o ma tau ia savai e tasiara ua le tau sa longa. A oto, e tele mga ala. A se se tangata. O minga umal pensini o lai ta milo ai utanei. Ma pasia le o malu utai ao, wa mana ia sia. Ai le ilo, lunga wa ngalo fo ia sua le mel nei. Ia vi ia le atua o tele swinga malonga lului, malo le. Vitai tunga I le atua ma le ngaluenga. E le aia se me amata e unoa ma le atua I se mea. A amata e le atua se mea e fa wau wale matautia o le atua. Amene. Ai le atua I se kalesia, ai le atua I se tangata, ai le atua I se ainga, te loi, o le ainga fa wau. O le ainga e le ilo muta. O le ainga e le ilo tinga e le ilo whaingata. A sou, a tele fa fita uli. Ai sea, e le fa vai ai sea. Langa ai le atua. Amen. Ia, o le wa no tatou whailoa iai. Wa ma whailoa I male sunga ia fiu ia I le toi sauninga fo I ole. Sunga I le soa folfola ia vai ole ia kopo. Ia le ala na baltina ia wa o ia pi ole mafuanga lewa. Tatou mafutai, tatou tele ainga. Ai tatou ainga ia ke risa. O ia le ole mafuanga. Ia whaaptai nei awa no mawalunga. Whaaptai e o wano e le au maua. Whaaptai foi o no le. Awa no e mawhai o na tālai so stangata. Amen. Ai whaaptai la ona le atu ono le awa no ai se upo e whaapenao na whaamanui ai le atu e lo loto. O le asoana nafi sa tala ile. Whaamoi moi o le kale siao au. Ia
fa tai foi le atua il fa ngai no fa tau va wa usa la unga tala lo ia la ma tau fa moi moi ia vi ia le atua o le nuna o sa fua o le nu e fa le longa o se nu e titi mo fa tau va ai te lo e o le mele le o fa ia le atua i le Alleluia avere sanga yoi le ai o se mea ai pese i o ai amen Alleluia te lo o le atua o te fa ngata le atua don't limit God awa te fa ngata le atua ai sa la o le atua le stangata le atua oi o le atua yo voi rai Hallelujah yo saloma Hallelujah Jehovah Rapha he's more than enough Hallelujah telele atua Mayai Hawaii nuafe subalu sau suol mato semnale Washington mate atu tawa matal ngalwe ngale ngale uso o mato ai ngale VOC Voice of Christ na tasi ale ainga la ye lotu au te sau no te lau o le matua te lea o le tapenanga. Amen. Alleluia. Ai o mai le lotu. Nai pau ai o lotu. Pe ngare ko ongo e kangako le lotu. Alleluia. Wa foi la. Pe tumu, pe le tumu, pe totele, pe le totele. E tutu sale ngai oi le atua le tasi ma le lua. Pe mai e suol me iai le to lua to tolu e vatastasi o nolo. O te iai mai la to. Ale telo no tole le tua le fe au lo loto la uma ai pa wale le fe au na mai le tua ya te au fe au fa perfectanga ale pa wale le fe au na mai le tua ya te au fa tu pasta o le vai tafe te teli ai ai le me le manga vai e uia se a uia au le asolea o le apa le vai e toa e iai le la au e tupu tele o lai taile ni manuia ngā luenga le haleluia wa tupu tele le ngā luenga le atua te loa e tali tonu i le atua le te au ona iai e whai loa le atua ia te o e whaalinga amen whatau wā le tangata i le vai al tangata au le atua tole e mawalunga sila le atua ia te oe amen sa ili se tupu ina wa tinga le atua ia saulo le leustai pe mai le atua Samuel alui Betelema amen sa ili se whanau a tangata liu se foi matupu Alleluia malama tala le tuspa ia sau tangata mua pe mai le atua Samuel ele ai Saulo no lua mai Samuel ele ai. Amen. Pesili leo le Samuel. Amen. Ya ese se kokoi. Ave mai dala. Ai ese koia skamba kiki la ile vao. Amen. Toia skamba kiki la le o manto mamo le wi vo ile la fa. Ave mai dala Samuel. Yes. Tato te leva ngai le la wai. Se Saul te mata. O le ale winga o la utala. Amen. E fa nga o ele atua pele ilo e tangata pete valea pete le ilo se mea. Amen. Pete aonga pete le aonga. E fa o nga ele atua le tangata matala le loto. Amen. Hallelujah. Esu te mete no fa mai fa pe ifo tamu foi e to i lalo. Amen. Hallelujah. E te loe. O e na tangata mana o ile atua. Hallelujah. Ve mai tala le atua Samuelu. Se o tangata vai le tino. Au le atua e se sila i le loto le tangata. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. O te fia la unga ia te o i le afiafirele. I le Ioana me tau pue wha. Tau pua atoa a bosa tami o te lol tala masani. A manaia tato tuli pere pa i o le atua le nei afiafi. Hallelujah. When the praises go up, the blessing come down. Hallelujah. Ama walunga na vi ingo le atua. Elilingi manui o le atua. Hallelujah. Manaya vi inga. Te loe pa wale o le bela e fai le langi. Ele o fai ki fai ngā loku i le langi.
Ele o whaingi whainga malo i le langi. Ele o whaiangi ka ngaka whailonga le lei le langi. Ele whaia se poko le langi. Pau leo le meo whaia. Whai mai tala whalinga. Me o le whamatoi ino lo ifo. E wha beifo. E pa ia. E pa ia. E pa ia. Hallelujah. E ka le sia tero. E pa wale me manao hai le tua o lau vi inga. Ai sia. Leanga o le vi inga e manao le atua. A o na mao le manangi o lau vi inga. Te loi. E tua le atua no whali e sau. E sau e a. Sau e whamanuia i a te oe. O le ale ma mafore a venga. Po le ale telo whawhita uli. Po le ale telo le sowa. Po le ale ti ngao me o mai a choe. Te lo le teimi a te ulu ai le fale o le atua. Le teimi e tu ai o wai le malu malu o le atua. Hallelujah. Te lo e a o lifi lunga le whanau le atua le vi inga. Te lo e te whanau atu pi e o wai. Amene. Ai le mawhai o ne tatali o loi mata. A o lau fofonga. E le au noa le vi ingo le atua. Le tio fai mai le salamo. E tau atu i le tai au. E fai loi le po. Lau whamaoni. A whanlanga i al tangata puapuanga. O na oli ai lea. Aleluia. Tua Yesu ka le lai a fai mai lau so. Yesu. A wete ui Samaria. La sauni Samaria tau ai oi. A fai mai le loto leli. E au ai no ui Samaria. E au ai no ui Samaria. E iai le tangata e mana o mia le visosoani. Lua. Mana o Yesu e toi fale lei Samaria ma yutaia. O Samaria. Na maape ai toa inga se fulu e ai a Samaria. Au yutaia toa inga e lua e ai a Jerusalema. O le uso, o le auso, o le ainga. Hallelujah, o lo saula le fia fili. A yeise me te mafatia e au ngale tangata na yo autafa. E whamanuia ai le atua i a te oe. Hallelujah, whai Yesu. E a no e me so fatali Yesu e langa la saungi me tanga te tawai a te oe. E me Yesu e awa. Amen. E awa no ui Samaria. Hallelujah. A ela ku Yesu. La no nofo ile fo fine. Amen. La nofo ile fo fine. Pe amal spulu ile uri u vela le la. Amen. Telo ele lo el tangata le taimi. E asi mai ai le atua. Amen. Te loe le atua le fatu langa ina le atua. Le tae ao ma le afiafi. Ai si la fia le atua lo taimi. Amen. Pele te sau le afiafi rei. E te sau ma lo le mauti noa. E te sau. O e sau e vai fai feau le te sau le lotu. Ai le iloa. O le afiafi rei. O le amita i o e Yesu le afiafi rei. Aleluia, fai mai Yesu. Tina. Se mai sino vai se yo win wai. Ilo le leia el tina. O le utaia lea. Amen. Tala mana mulama fai mai tala le tuspaia. Maliela usunga. E le fea vea ia mea utaia ma Samaria. Bele le tupu le teimi nei pio no tala noa ia te oe. Ma losi o le tusi o le lima o le stangata i le stangata. Amen. E o nei meo fai ngā lotu. Wai wa sini, wai wa le lei, wai wa tumu, wai wa le ai. E peno tana noi a te o le langi le te angai ai. E le ni langi o ni fai ngā loku pangi fai ngā ha. Amene. O le langi o manuia. Aleluia. O oe mao. Pa wale o me le whaatale e tato o le whaatale o Yesu. O oe le kalesia le atua o au o le kalesia. Aleluia. Le me le whaatale. Le whaatale fatua fai a waa. Amen. Hallelujah. Mala tala Yesu. Ana ilole wa fayatu ya choe. Amen. Ana ilole wa fayatu ya choe. Manuo o te fayatu ya choe te leto saule vaile. Hallelujah. O maua ese mele leilo saule fale o le atua.
O maua ese mele lei lo saulava. Amene. So se tangata e naui le atua. Ele fai fua ilo na inga. E fai maave se whalumanga. O aso ia. Au mai matonu wa o te sau mai lula si umu. Ia e mamaho a o ia. Sa po e ma. Para vaenga na. E sopo le vai e fotoa e o le vaenga na. O awe lata le taulanga. Na lo wae me te avi. O ilo wae me te avi. Ia si umu umalana. Amen. O aso la ia. A ona ilo matutua mana i toi ina ia pia. E te tau ona i se osoe. E mai malfana. Wai tū lo le pas. Saula ko le kulia ko mai ki. Ole ale mera mera. Po mua se osoe rua tuma. Maltina maltama. Te lo no tainga na ole atua ia te oe. A e sau ilo na fale. Awe te alu fua ilo wa inga. I e alu ma se oso ilo wa inga. I e alu ma se oso mo le vaiaso. I e alu ma se oso. Haleluya. Tangata lai fatali mai to fale. Haleluya. Mena o Yesu. Ana ilole wa faiato ia te oe. Talo fai le tina. Le pia le fa pe uma tina tato wa. Haleluya. Tina le tina au le tina fia tina bo Yesu. Haleluya. Pe mai tala Yesu ana iloa. E mai le ia ele fia vea ia mea avene. Haleluya. Ele koya ya Samaria ya ukaya fa pe foi ukaya ya Samaria. Mai Yesu vai ole vai le ke sawai. E ke fie ngunge. E ko fie ngunge. E umana ngai o langa e fie ngwai. A ole vai le o te tau mo fai vato ya choe. E puna lava. E puna lava. E puna lava. E puna. E o ile fava vau. Hallelujah. Le vai le ke sawa ya soma mai falo longo ile opu le atua. Le o fai no mi ai ta choe ala ila na fionga. Avene. Le vai le. Fa mai lo tina. Ele fai langa masinga vai la wai. Amen. Hallelujah. Ele me fai langa mai singa vai la vai se yo wingo ai. Hallelujah. Vai bel tangata fia fina wale bel tangata ola fia poto. Hallelujah. Bel tangata fia mama. Bel tangata fia mi otono ele iloalu ilalo. Hallelujah. Na tai afa mai la singa vai nga ma. Mai so vai oi. Ke lo ke le se menga ke ngofo ma oi. Hallelujah. Le we kalango mai ya ke ule vai o ke avaku ya ke oi. A le bele te fia fai lo ya te oi. Le tina. E lima ngai au mea ngai ya. A le longa ongo fo yo ngamea. E lengi au mea. Amen. Nga pa i fa mai ai. Ole monga nge ole mongo Jakopo. Amen. Wai le mama ole me kambi ai fo fingi. Ole ngai fale. Ole ngai ngofo anga. Ole vai eli le ngai. Ole vai eli o Jakopo. E fai le makapo inga ile tua. Amen. A mai tala Yesu vai oi. Ala e oso lo fari. Amen. Awe ke hika. Sau le mu. Fa longo le mu. Amen. Le sia mele ya kakopi ala vero le upu a makanga e fari. Amen. Hallelujah. Pi ke ngofo mai ai fa ngubilo ma fau. Fa beta ngata makwa le fa le nganga oi ele loa. La wa kokolo le kinga lo loko. Ke loe a o ga la ngona le upo le to ke ika. Fa ma wala lo loko. Mai fa pe ifo ile tua. Fa ve tailo manatu mai a tau. Fa ve tailo lo manatu lo fa tawa. Anga fa li ia osolo il me ngakai bea. Amen. Ai oso ai la ve ai. Le winga le o tatou. Ai oso kwa oso il me kau kapo inga. Hallelujah. Fe mai tala Yesu vai oi. E mo yo Jakopo. Amen. Hallelujah. E nei Yesu ko me mo i le me lea. Pa wale me mo ko. Yo ko tapua i le atua i le nganga. Malefa mahoni. Hallelujah. Wai la le ka u le halu Yesu yo. Cha u le fine le bela tupu. To e fa manino le wingo le tapo inga. E leo le maunga. E leo le vai eli. Alo sa ili lo watua i le tangata tapua. I le nganga malefa mahoni. Ke loe, pa wale o le mea lo mana o i le atua i ato oe.
Manao le atua ia te oi lona viinga. Haleluia, fai mai salamo o mea umalava e fai manava ea e vivi e tapuai. Haleluia, o le viinga e leo se tali tonunga stangata. O le whatonunga le tuspaia, tātou te mauti noa ma tali tonu, from cover to cover, tātou te langona, le atua I me uma, e fai manava e vivi I ate ia. Mele fai mai tala le apostolo I le kalesia I Efeso, amene, se awale uele inu le waina e ula vale ai, amene, e whatutumuina o tau le nganga pa o le atua, tau te whai ai besenga, tau te whai ai salamo, o bese whale nganga, tau te whawhetai ai le atua. Hai saura le whale o leli. Amen. Awe ke sau e whakanga whai lau kapoinga. Hallelujah. Awe ke sau e whakanga whanga. Whapepelo lau kapoinga. Amen. Saulo lau tangata atoa. Amen. Mele renga I kai mareta ya Yesu. E ma Yesu, se vai. Ngan whakalangoa o mari. E pe aku mai malia se. Se ko pe aku singa I puki. Afe ma Yesu, mareta. Wale leile mele fai e Maria. La me pupu e loto ina mea. Amene. Mana ia o le mele facino e Maria. Hallelujah. Maria le se tanganta lele o le tinafo. Tai panga ma le tinale no nofo I le vai eli. E eila no fanua le pasa. E fato sina haitane. Amene. Hallelujah. Ai te loe. Le aso na langona e Maria le alofo le ali. O le ata foi leo le tapua inga I le atua. Ai sau I le atua. Se kango e kakaelo loko. Amene. Se kakaelo loko kakaele me whainga tāna ia te oe. Whainga tāna e ulu I le pai o le atua. Pea whai e se me whainga tā ia te oe. Whaaftai le tina e Maria. Wala ngona le li ia le yo le teime ona tinga. Amene maya na tatai le fangu ala pasa. Ma uai a ao le li. Ai vi folo na lo. E solo ai a ao le atua. Te o le atana o lau tapo inga I le li. Hallelujah. O le atana o le tapo inga le tanganta I le atua. Mea nana fi alu a Yesu I Samaria. Sei toi whaola le tapo inga. Sei maua se nganga mo le atua. Hallelujah. O le whiau o le awhiawhira nei. E ta tau ono I ai lo fale. Hallelujah. Tele a inga. Tele tangata I leo toi maua le whaola tanga le li. E moni whai mai o Samoa wa au I le tala le lei. Ale han me le tātou te whaalongo ai. Tele o le ami o le anga. Hallelujah. Tele o le ami o le anga. Tele o le sutaimi a ona ngā lue le atua I lona matautia. E sau whai le tia apolo I ngā lue I lona whai malos. Aisea. Wasa a taimi maso. A oele ka le sia le atua. Le ainga o le whatu atua. Tatau au na whatu mawina Yesu I lo whale. Hallelujah. E tau na nofo Yesu I lo wainga. So se ainga ia Yesu se ainga fia fia. So se tina ia Yesu e ata ia te mi uma. Hallelujah. So se tina ia Yesu e le fau. So se tama ia Yesu e fia fia sau lo lotu. E le bisi la na sau. Amen. Pe ia se mea pele ia se mea. E sau lava aisha. Mauti noi lo lotu. Ele ia si se mawai le vai o le ola. Amen. Hallelujah. O le vai nei te sawai. E toi feinu. O le vai leo te manao vatu ia toe. Se punga ngei e punga kai au. E ke oki ala e punga le mea. Hallelujah. E umane la lolangi la e punga. E puna e puna. Hallelujah. Te lo oe le fe au leo le tala le lei mo tato umalava. Hallelujah. Te leo tangata. Lo la tau sa ili se ala e olai. Hallelujah. A oe maa o le tangata o le atua. Wa ta pena o le atua I maso se mea lava. Tato maua I le afiafira nei. Ama tango le ngā luenga. I tawe te loe pe tau whape ia fo ia se mantu ngā luenga. Peno fa ia tu ia te oe.
A o nga ia ile tu se mea. E fiu le kanga kai kau fa amuka. E kau kapele belanga. E ola aisha. Lenga lai ai le tu se mea. Mea na fai mai ai. A fai ai le tua. A fai au ta tau maleli. O e fa sanga tau ya tato. Amen. Ola fau. Hallelujah. Ola fau. Amen. Ele yo mai wala au ele yo mai sitianga. Fai se mele lei mo le atua. Hallelujah. Fai se mele lei o le ana mele lei. Manu malo se nganga mo le li. Hallelujah. Te lo le fatu le o le tala lei o le tangata le iloa. Fai mai Yesu te le sao mo e. Malo lo. Au e mamai. Hallelujah. O le taua le lo na foi le fau la tanga. A foi wa e to foi le lei o le atua. A foi wa e sa afi le matanga fio o le atua. Mai Yesu. E awa no ui Samaria. Hallelujah. O le ato Samaria. O le ato o le loto fa mawalunga. Hallelujah. O le ato o le loto fa mawalunga. Pe mai tala tu spia. E foa i le atua lona lofo atu no il tangata fa mawala. Ai te le atua il tangata mawalunga le loto. Hallelujah. Amen. E leo le maunga. Lo sa ili lo tamai le tapua i le nganga ma le whamaone. Hallelujah. Whamanuia le loto le tapua inga. Amen. Le anga le ata leo le langi le tatou te ho iai. Amen. O le sitangata pe e le fia minoi le fale o le atua. Amen. Pe e mati tilo mai tangata le minoi. Hallelujah. Ai te loe, o lau mea e whai nei, e whai le langi. Hallelujah. A whai o oe le tangata o le langi, e ke le ngofo, e ke le ngungu. Amen. E sisi o lima, e pati o lima, e alanga le vi ingo le atua. Hallelujah. Pavetai le atua. E ta tau ono unofo i lo fale i le aso le nei. Amen. A whai o yeini whainga tau lo lua whetai ai pea. Fa no fo Yesu lo wainga. Amen. A fa yo yai ni fainga tai lo wainga. Fa no fo Yesu me na to po fainga tau lo wainga. Hallelujah. Ai ai Yesu se ainga. Oka. O se ainga fio na ainga. Hallelujah. Ai ai Yesu ya te oe. Ai ai Yesu ya tau. Oka. O se ainga fa manuia ina le na ainga. Hallelujah. Fai fo ai Yesu renga luenga. Oka se ngā luenga fia. Amen. Au nofo i whafo maa. Wa vai fo. Ngā solo mai o ai whanau laits. Whata lofa. Songi whata lofa. Songi te lo ta hua i o le melea. Le si le au walo whamanu ianga le atua. Lenga ele te me te saula te mawhatia. Au le ta hua o le whata lofa. Au le ta hua o le songi. E te songi atu le tangata. La ia le mamalu ma le paia o le atua. Hallelujah. E te saua le tapua, e te whalongo atu. Wa matau na lifi ese le atua le mea nai whainga tai ato oe. Hallelujah. Whavetai whanau. Hallelujah. Whavetai le ka le sia le atua. O laua ao ai manui ai tangata. O lau ata. Glory. Hallelujah. Pai mail tala le poto. Hallelujah. Ole loto fia. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ole loto fanonoa. So le fale kongo ile mea. Amen. Hallelujah. Eva bango ivi. Hallelujah. Praise the Lord. Ai saurama lo loto fia. Teloi. E fatu pulia le fia ole atua. Praise God. Hallelujah. Fa taile atua. Ono lea wanoa wa tatou maua. Tatou wheilo ai ma mafuta. Hallelujah. Au le upuna le atua mo oe moa o lea fia. E ta tau ono iai lo fale i le aso le nei. Hallelujah. O le a te aia riko. Ai alanga le tangata o pati mai. Le a loyo tavita. Ia e alofa mai a te. Hallelujah. Na langona e le le sigo fongo le tangata manao mia. Le tangata lo iai se whawhita auli o le tangata mai. Hallelujah.
moto tangata to tele na fetuleni mapai a Yesu a teloi na teka Yesu le pai o le fatua tua. Amen. Hallelujah. Va Yesu na ya fiwana ilono foa. Va Yesu na ya fiwatu ya te oe. Hallelujah. Va Yesu na fetamia i le ya fiafi. Ayai so manonga taofi Yesu. Hallelujah. Ayai se mete manamia. He said Jehovah Jireh. Amen. Oio Yova Irai. Hallelujah. Oia na te saunia mele lei moe moa o mai tatoma. Whamanuia lea tua i lo loto le lea via. Au le upu lea tua. E whai wa whamanuianga i a te oe. Lea tua. Whawetai tele i lau upu. Mātou mawaile nei po. Se fe au e fe soa soa ni ai i lau ouna. Ai meise o le kālesia. Lea tua lafu atu le ngā luenga loa nganga. Se e whapena ona e ngā lue mai. Whalau tele lau whira ngalo i leia fiaf. Whamangalo au lau mea whai ngā luenga lea tua. Ai ai ua mea umai le vi ingo lo swaf. Whaf tai ono Yesu. Amen. Hallelujah. Ave sau pati pati e vi i ai lea tua. Au tele no foi lalo. Whawhetai tele ai lau sunga i whekaiga mo le awanoa. Lea se upu a tōm tauina, lea foi se upu a le tau tamale. Tātou avele nue le inti tangata e no nofo ai. Ai avele upu a le tua pe tase se upu whamanuia i le tue lolo. Awal me mori ai e tele whai ona e alu umman le upu amene. Ai a mawasi na lua upu e whamanuia i le tua ia toi. Ea walawal na oso e te fhoi ma oi le po. Whamanuia le tua i lana wauna. Awana i mawai le whaunga. Nana whamalo longa awana i mawai. Ai meisol tina. Pa i ole kale siai. Ta mama tina mati tua. Si o lavana ia tātou whanau. Whamanuia tele le atua. Whawhitai tele mo le awanoa. Tu mau ia te ialo na lava viinga. Nei masa umai o lava i le whamavau. I le suafo o Yesu. Amen. Amen. Ia tu ile. Songa ia fiu mo le whawino le tapu. Taimi uma. Oi. Po tangata na iu taf. O amai oe. Ia leli po ma e kango loke. Pa ia le leile atua. Ia leli. Na oso mai le taabale ana le ila alfaife au. Malona soa i. E o soa tua i o anga ila lo. Praise God. Ia le ali. O le fe autonu ale le na au mai a. E au foi ona ui ane i Samaria. O le kalanga ai Yesu a. Pato le tatou whaalonga e maa ka ua i. E a whainga e pa ua ka ua a. Aia, la ia i le fe au la e tatauna e kolosia kua i ia wa aila le mana i o le kolosinga mai i. Praise God. Wala au mai le utama le o masanga soli. O walu o malfai fia soli. Ala malfai fia au e. E so mai. O a le se la to lotu le fiafi. Ia no mai lea. Vi ia le li. Kako weba foi. Vi ia le atua. Praise God. Vi ia le li. E au foi ona ui ane ia i Samaria. Amene. Ia weba aila le ua ui mai i. Le fai fia au. Ai ma aila o le ui ngai i le ua. Au mai e le manuia i ate oe. Amene tango i o lima popo pati. Sei lo fa. Nai whaalongo le tae ao le lei o le whaalongo. Whaatalise le whaalongo. Ia foi la ua efto e whaalongo. O le kala foi le finge Samaria a. Anga whea whaapai pepe ai pea ma whaakaua i misa. Oso anga yang komeso ia a. Ia nga whaapea whawhine pe au mai e whawhea oso la komeso a. Vi ia le atua praise God. Ha mai ia tusa ua
Mau atonu wa fafine le Yesu munga la le a. Ai o lo le wali e mo se me aya. Ina sta mai bele wa le polo kalame ye le o le falo mo le fafine a. Ia ifi mo fika. Ala ia to makua me le ya Jesus a. Ile vai fa la wonga la ua. Ia. E pe ia o wing o ka ko fu a pe a fa ia style a. Io e fakangale. Fakangas pa ai oilo va ai mai ase Yesu ala. Pa ol pa keke ia la ngonga mai Yesu a fa apeas kai dia. Di ia le tato fa longo a. Praise le leil fa longo. O le to alua lo na fitu le aya. O lo na to alua lo na fitu le nga sa wai i aya. La ngol numero le atua. Aya ai fa ola inga i loa. Ai se ale leil fa longo. Leng tat fa longo na leila. Fa ta alise la fa longo. Le ka ko fa longo ba le aso le muku ba le alu. Ele mama nge ole vai ole ko inga. O ma ko Jacob ole su. Fai le alu a. Ale me mana ia ile faingo tala le fafine. Ma maor ke le on kala fa ko singa. Ai alu na mafa ole tro alonga loko i or. Ole vai le ngai ke ko fie info. Ai inu le vai o te vatu ia oe. Ai le le o le whaalongo tina, tama, le ainga o le atua, o a mai lau whaalongo ma le tae au se ia o mai. Ma fuanga le na mai ele whea o le atua nia, se confirm ia te o le lau whaalongo. Le lau whaalongo, leu tatou whaalongo o whaaftai tele. Pastor, whaaftai tele ai lau sunga. O le angelu na au mai nei tu te whaalongo longo ai le tāua o le whaalongo. Ioi. Nga whaalongo an finge, moi, sokai, whaalongo ku ngai oso mai. Sole, e ala kua ngā pepelo, ai oso mai le, oso mai mea mo ia. Tele leo tātou e whai mea pepelo, ai whaalongo kua. Ese arsau, ke ia, makala le loko. Ka mo e roa, Hey, fife ia mea, ia ko meso e lei loa engis. Fa makala ka malo. Amen. Fa makala me ka malo. Okay, Lord, ke riso lele. Le leil whaalongo. Le leil whaalongo. Amene. Ave lau pate vi ele tu whaftai tele a pasta. Ia oka. Ori ka ko la umari. Nana kai mi la ko mai. Ia vi. Ia. O tātou e whai maro loto ia. Ia o te iloa le ngao, le tāpena e umil fontana. Lo peto e afe mai foi pasta staimi. Ni ia le leile atua. Praise God lang. Le leila u whaalongo le upo le atua. Tango i lautanga. Hallelujah. Le ase me o i lautanga. Hallelujah. Au tau atu. Mai ilunga pepa. Lanu mea mata ma pepa whapena. Au atu ua ilalo. Praise God. Hallelujah, praise God. Fai sau taulanga vi ia ile atua. La se fulua i taulanga fai mea uma lea. Praise God. Ia ile fale o le atua na me le ia me te faia. O te ilo fale ile aso nei. Amen. No fola ile fale o le atua na me le ia me kirkiro iai. Amen. Tama sta to pese fa mole. Ia sumailo sungani. Praise God. O 11 tauna lua o mai 11 na lua o mai I. Sai ese foi lua winga ma. Ia malo tata to pese. There's a light in the window. The table spread in splendor. Someone standing by an open door. I can see the crystal glow, and it must have been there forever. Lord, I've never been this holy sea before. There's a light in the window. The table spread and splendid. Someone
Matou whaftai nei vaenga o le awhiawhi. No matou whalongo I lau upu. Praise God. Tuai peina. Tuai peina. E mai lau roto e. Whailau tau tinonga, whailau tau tinonga le upu le atua. Tatou tau tino le upu le atua, tatou whalongo I nei awhia. Ma tau tia o le atua. Tatou taro, whaftaita mai lau upu, Whawhalaita mai lau upu. matou whalongo le nei awhiawhi. Maso whalongo le hea whiawhi. Matou whape atu ma le nganga whamawala. Maso whape asu ma le nganga Ia la ei whamawala. oi le vi inga. Ia pale oi le vi inga. Ona o mea wa e whaia mo I mātou le nei aso atoa. Wala au ia te oi. Whaaftai I lau upu. Mātou whaalongo ai. Mapu mai I o mātou loto. Ina I o mātou oli oli ma fia fia I ele au noa. Tau tino I lo mutu tali tonu I lo loto. O au tangata ngasala. Toi whaafou mai le maafutanga ma oe lo watua. Inu pea I lau upu. Tau mafa pea I lau upu. E whai ma savalinga. E whai ma oso. I le nei vai aso. Tiu te ma whaiwa. O lo umalo silea. Fo I le vi inga ia te oe. Whatau waa ia te I mātou. Ta mā whamanuia le kalesia, whamanuia o tangata. Whamanuia le ala o lau sāvali. Tu mau lau whaunga I lunga o lau au aunga. Aua ne I mati neia le la mepa lo mātou watua. Tafe. Mū bea au whamanuianga. I atu mea uma I lo vi inga whamanuia le whanongolomo a lau whanau e pe o lau upu le nei aso atoa. La mātou whalo. Ina mātou te iai le whale o lau a fio I taimi umala. Hallelujah. La mātou sauni e tu ua. A le bala au whaamanuia, whaamanuia, whaamanuia. Ngau a inga whai taulanga. Taulanga saunia I le nei aso. Hallelujah. Whaamanuia o lato loto na tā pena hai. Whea lama le tu na ngai mai ai. Ia iai lo wanga le lei sili sili ese. O le mātou wala au. Hallelujah. Mo le vai aso, uri masao I mea uma. Pe a mātou tu ua. Sau sau le ala, sau sau le whai atu. I le mana o le toto le tamai mamo o Yesu Keriso. Tatou malawa fio whamanuia wawau na tina. Hallelujah. Whamanuia wawau na tina. O ngawha tau lima. Praise God. Mane la whonga lau whanau. Ma tau langa lau whanau. Ona o Yesu. Hallelujah. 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 Mato